Phung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn, gơ̆ mơnuih pul ah si ngă tơ ih kâo drơi ƀuh hrơi anai. Snăn yơh, sĕ si drơi ƀuh laih. Snăn, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam kơtư̆ mơjuă ngă jhat ƀai plah mă lăn ala djuh drơi, dơ̆ng mơ̆ng ênuk adôn kơnuih ai đưm drơi hlŏng ênuk anai mơsĕ snăn. Snăn yơh drơi ƀuh, Yuăn klin dôk bi mdjiê, Yuăn dôk ngă jhat ƀai, Yuăn dôk bi răm bi rai, Yuăn klin dôk kơtư̆ mơjuă drơi, Yuăn klin dôk kăm khă drơi đaŏ Aê Diê. Ih gao hnơ̆ng drơi ƀuh krư̆ kơđăl thŭn 2001, 2004, hlŏng truh kơ hrơi mlam anai. Truh mơnuih, hmâo mơnuih jing truh kơ tơlơi bi mdjiê, drơi ƀuh sĕ si ih ƀuh mơnă, sĕ si ih Nguyễn Kơnul, 18 thŭn, laih wĭt sang war djiê, sĕ si drơi ƀuh lu mơnuih mơkăn đa. Ih Kur Ƀuôn Dap, ƀuôn Ia Khit, 17 thŭn, laih anŭn drơi ƀuh sĕ si mă kơnap ƀuôn Kŏ Mleo, 14 thŭn. Snăn yơh, laih lu mơnuih mơkăn đa. Hrơi anai đa sa blư̆, nao sang war đa dua blư̆, đa tlâo blư̆, drơi ƀuh sĕ si nai blang. Sĕ snăn, snăn yơh drơi ƀuh. Ruă ai tiê snăk, krĕng ngăn ih dih yơh. Snăn kơnhal tuč, hrơi anai drơi ƀuh tơ ih kâo si ngă. Tô Lâm si ñu lač. Snăn Yuăn klin tơ ñu lač. Si ngă bruă anai Tô Lâm ngă. Lui hĕ. Msĕ si công an cấp xã laih cấp huyện. Msĕ snăn. Snăn Yuăn tơ ñu dôk rŭng răng snăk. Si ngă ñu rŭng lĕ, jing ñu ƀuh Yuăn tơ ñu jing Tô Lâm ngă msĕ snăn, Yuăn lač ñu khó hiểu. Ñu ƀu thâo ôh. Bi lui hĕ, laih jao wĭt ñu dôk hlăm ƀuôn sang. Dôk hŏng sĕ si găp djuê tơ ñu. Mô̆ anak ñu, amĭ ama tơ ñu. Ya prăk ñu lŏ hmâo. Ƀuh yơh, ya lương ñu lŏ hmâo, ya mah ñu lŏ hmâo, ñu ƀu hmâo prăk mah. Snăn yơh ñu rŭng snăk. Snăn kơ gŭ tơ anŭn si ngă. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn kâo tŭ mlač laih. Snăn Yuăn klin ñu jih mông laih. Ih dlăng wĕ. Si ngă ih thâo ñu jih mông. Ih bi kơnăl, ih dlăng kơ aduôn ai ñu, sĕ si Yuăn lač Đảng Cộng sản Liên Xô. Ñu sụp đổ laih, msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng sĕ si thŭn 1945. Snăn tơ ñu bi blah hŏng sĕ si Đức. Snăn Đức Quốc xã hŏng Nga, jing dưi Nga. Dưi Nga kơ yua dah drơi ƀuh jing Mi nao đru Nga, msĕ snăn. Snăn čar Đức ñu pha dua. Đông Đức hŏng Tây Đức. Đông Đức jing nao hlơi phung sĕ si Rus jing Nga. Tây Đức jing nao hlơi tĭng kơ Mi, msĕ snăn. Snăn tơ ñu dua anai. Snăn yơh, hrơi anai lŏ jing sa boh čar laih. Dŏ bức tường dŏ Berlin yơh. Ñu čăm năm 90, ñu sụp đổ laih. Ñu lŏ thống nhất laih, ƀu jing sa. Snăn yơh, hrơi anai si ngă. Snăn kơ tơlơi drơi ƀuh dơ̆ng mơ̆ng čar Nga. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 truh kơ năm 90. Snăn yơh, ih ngă snăk ưn. Snăn ñu pia nạn đói khủng hoảng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ngă. Ƀu hmâo tơlơi lŏ blah ngă ôh. Nạn đói khủng hoảng bắt đầu, chiến tranh lạnh xảy ra. Si ngă, snăn Mi laih Liên minh châu Âu, Liên Âu, ñu bao vây về mặt kinh tế, sĕ si Nga. Snăn ñu lač ih dlăng hmei dih, Gorbachev lač. Iâu Gorbachev dŏ, tổng thống dŏ ƀuh ƀô̆ lač. Ih dlăng čar Mi hmei. Sa čô hmei, pă boh êdeh. Hmei yua prăk đô. Hmei ƀơ̆ng ƀuăt mơ̆ huă êsei ôh ñu lač. Ăn đồ hộp, hmei ƀơ̆ng čĭm. Tơdah chế độ cộng sản xã hội chủ nghĩa ih, Mác Lênin ih lui hĕ. Ya dŏ Mi hmei ƀơ̆ng, hmei srăng brơi ih ƀơ̆ng dŏ anŭn. Dŭm boh êdeh hmei ih msĕ mơ̆n, hmei brơi ih yua prăk đô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu dŏ dlăng hŏng nạn đói anŭn, hŏng dŏ tơlơi ư̆ êpa. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jing tổng thống Mikhail Gorbachev hlơi mơtam. Nao hlơi sĕ si Mi mơtam yơh. Čang kơ mdrŏng lač dah, djŏ ôh, laih hlơi Mi. 15 nước dŏ Nga, dŏ Liên bang Xô Viết anŭn, ñu sụp đổ yơh. Nga ba wĭt čar Nga. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn sĕ si Rumani, Bulgari, Tiệp Khắc, Ba Lan, Chechnya, Romania, laih anŭn Ukraine, Ukraina, Georgia, wĭt mdê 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 yơh. Đa Serbia, đa Ba Lan. Arăng mă jih mdê mdê nao hŏng khối NATO, bắt đầu bi blah anŭn. Ih ƀuh yơh. Phŭn kơčưm blah Bosnia. Snăn, Anŭn yơh drơi ƀuh jih jang tơlơi anai si ngă 45 năm. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 truh năm 90 ñu sụp đổ. Kơyua dah tơlơi ư̆ êpa, kơyua dah tơlơi cộng sản kơtư̆ juă, kơyua dah tơlơi jhat ƀai diñu. Kinh tế ñu ƀu đĭ, prăk mah ñu ƀu hmâo mơi noh. Ih ƀuh yơh, 17 nước tư bản bao vây. Čang ih dêh brơi dêh, čang ih dâo brơi dâo, ư̆ êpa Anh Quốc nao ba braih kơ ñu. Ih ƀuh yơh, ih lăng ta ih hluai mơi snei yơh. Ta mă hluai mơi ư̆ êpa. Ñu mă thâo ôh kú lừa arăng. Ih ƀuh yơh, kăn hao tuč. Pơblah yơh tŭk tơl hlŏng kơ tui anai Ukraine. Msĕ snăn. Snăn mơ̆, ih mă dơ̆ng mơ̆ng anŭn ih thâo mơtam. Đảng Cộng sản Việt Nam là cái gì? Ñu jing đai kơ pre, đai kơ hao tuč. Đai dŏ Nga anai ñu, dŏ kơ ƀiêng kơ anŭn anai ñu. Ih thâo, ñu jing dơ̆ng mơ̆ng năm 1975 ñu kơtư̆ juă, truh kơ hrơi anai năm 2025 ñu tròn 50 năm, ñu khŏm sụp đổ yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anŭn kâo khăng lač. Yuăn klin jih mông laih. Tô Lâm jih mông laih. Kơyua dah kâo mkă thŭn anŭn jih yơh. Jih yơh. Arăng srăk. Kơyua dah lăm lui tơlơi anŭn ñu ƀu dưi thâo ôh. Si ñu srăng jing chế độ Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng lăm lui anŭn ôh. Jing lĕ ñu pia thay đổi thể chế, dŏ chế độ Cộng sản, ih ƀuh yơh, giải thể Đảng Cộng sản, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, brư̆ brư̆ arăng srăng nao. Snăn jih jang tơlơi anŭn, ƀiă anai drơi srăng thâo. Si ngă mục đích Tô Lâm, ñu msĕ si giải thể hĭ công an huyện. Hlơi lŏ dlăng, hlơi lŏ krê, hlơi lŏ răk mgang ƀuôn sang. Phung pê ruă, phung pơčĭk pơčăm, phung sơkai ma túy mơ̆ lŏ hmâo. Pôlis ih mĭn lĕ kâo. Snăn drơi ƀu dưi thâo. Snăn yơh, ih kâo, drơi ƀuh dấu hiệu ñu thay đổi, ñu biến động, biến đổi, dấu hiệu ñu srăng nao kơ tơlơi tlưh rai chế độ xã hội chủ nghĩa. Leh lŏm ta, ih lăng hrơi anai. Jih jang kơ tơlơi drơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ih ngă, lŏn pưk hmai yua ană Đêga jih Yuăn klin blah mă. Snăn yơh, đaŏ Aê Diê mă krư̆, mă krư̆ Aê Diê yơh drơi ƀuh ih ngui kơnul. Đaŏ Aê Diê đôč, 18 thŭn, ih Kur ƀuôn dap msĕ mơ̆n. Hrơi anai, hlơi phung leh krư̆, krư̆ leh, hlơi phung leh djai, djai leh, sa ih ngui kơnul wĭt sang ƀat djai. Lŏ mă dơ̆ng ih Krĕč Ƀuôn Yă hrơi anai. Lŏ krư̆ 13 thŭn. 202 krư̆ ih Krĕč Ƀuôn Yă. Dŭm thŭn, ih thâo mơ̆ kơ mĭn pul. Yua tơlơi đaŏ. Krư̆ 8 thŭn ti Hà Nam dih. Ih ƀuh yơh. Hrơi anai, ngày 15 tháng 4, 2023, lŏ mă dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Snăn lŏ krư̆ dơ̆ng hlŏng truh hrơi anai. 13 thŭn. Snăn yơh, anăp anai, jing ti Nhà Trắng. Arăng iêu kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Hơn 50 quốc gia. Leh anŭn 1.500 thượng nghị sĩ srăng tham dự chất vấn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, drơi dlăng. Hŏng ală drơi hlơi nao hmư̆ ih tơlơi drơi kwưh kâo. Hlơi nao mkra kơđi drơi, ƀiădah ai. Yuăn lač đăm dưỡng chơi. Aduôn ai arăng dôk tui dlăng. Aduôn ai arăng dôk iêp ksiêm. Arăng iêu Yuăn klin dŏ ti Nhà Trắng. Mùng 4, mùng 5, 2025 anai. Yua dah tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ih ngă lŏn ala yơh. Jih Yuăn klin blah mă. Hlăm anŭn, Ralan Ngul srăng nao hưn jih jang tơlơi Yuăn klin ngă jhat kơ ană Đêga čăk. Tui si kâo thâo. Ñu srăng trình boh nik nak ih Krĕč Ƀuôn Yă, ñu srăng nao mdah ti Nhà Trắng. Yua dah, đơ djuai ania Đêga drơi mơ̆ hmâo dưi mŭt ôh tui anŭn. Kơnơ̆ng đaŏ blung hlâo khul ih ngă jăn Ralan Ngul nao mŭt tui anŭn. Kơnơ̆ng tui anŭn yơh. Snăn, leh kơ gŭ tui anŭn, ti ih kâo drơi ƀuh si ngă. Ană kơ Đêga čư̆ čhiăng drơi, Đêga Central Highland. Ti anôk ñu mơĭt hră, drơi ƀuh ti kơbŭt čar gŭm ti New York, yơh. Ñu mơĭt hră tui si kâo thâo dơ̆ng mơ̆ng năm 2023. Ñu mơĭt hră Ngô Đình Diệm jao kơjuh boh kwar kơ ană Đêga čhiăng drơi dơ̆ng mơ̆ng wĕ dih. Ih ƀuh yơh, lŏn ala drơi hmâo leh. Mơnuih drơi hmâo leh. Ƀiădah jih jang tơlơi jao jing ih Thiệu, amâo hmâo bi msĭt ôh. Leh Hồ Chí Minh hlŏng mă jih mơ̆n. Snăn Prăng jao leh, Ngô Đình Diệm jao leh. Leh anŭn Bảo Đại jao leh. Leh jih jang tơlơi anŭn ñu amâo bi msĭt ôh. Leh Mi jao leh. Snăn yơh phung ană Đêga čhiăng drơi mơĭt hră, Đêga Central Highland mơĭt hră. Ƀuh yơh. Snăn arăng iêu hrơi 20 mlan anai nè. Arăng iêu nao ti New York. arăng ih ƀuh tơlơi anŭn. Laih arăng ih ƀuh sa tơlơi anŭn. Dua, yang ta ih čang. Snăn jing drơi ƀuh. Sa čô phŭn bruă Đêga, ană Đêga čang drơi hlơi pô, anŭn jing Y Duen Ƀuôn Dap, akŏ phŭn diñu. Kơ wơh akâo, kơ aduôn ai ti New York, arăng ôkê. Dŭm dŏ ih akâo hmei mâo mâo hngah ôh, hmei srăng đru di ih arăng laĭ. Ih ƀuh yơh, sa tơlơi mơak, snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Drơi thâo, Yuăn klin ih hlâo ih dơi. Ñu čah, ñu dlưh, ñu rai, ñu tuh, yua mông ñu čih laih, kơ mơnuih pơlăm sĕ snăn. Kâo dŏ mlai laih. Hla čăm gru drơi, hla čăm gru kŏ êman. Tượng trưng sức mạnh quân sự drơi anŭn, ană Đêga čang. Ti nao, ti čah, ti blah, ti rai, drơi mâo mdê Israel ôh. Dŏ ai dŏ đưm bĭt hŏ drơi. Cộng sản mâo ti blah drơi. Arăng laĭ khăn ƀuôn nao, khăn ƀuôn đon, ih ƀuh yơh, Mi laih anŭn drơi. Laih anŭn kơnung lăn drơi mdê, hŏng kơnung lăn Yuăn. Laih anŭn čar drơi mdê, dŏ ai lač ih hlâo laih. Tơlơi anai, msĕ snăn, snăn arăng srăng bi msĭt tơ anăp anai, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, găm anai pul, Yuăn klin tơ̆ng juă, Yuăn klin ngă jhat ƀai, Yuăn klin bi răm bi rai djuai ania Đêga, Yuăn klin bi mdjiê tơdă Aê Diê, jih mông laih, msĕ snăn ih tlăk biă anai, msĕ snăn. Snăn tơlơi mông jih laih, ih lŏm jơ̆ng dai, kâo bi mni čăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung sa blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar, tơlơi anai dai, lŏ sdơ̆ng, lač čăk lu.